Bismillahirrahmanirrahim. Dengan bismillah ulôn mula munajah ini. Ulôn harab nibak Allah kabul neubri. Sigala pujoe mandum meuwoe keupada Allah, seulaweuet saleuem keu panghulée Rasulullah, seureuta sahabat ngon keuluwarga seukalian, bena putôh seulama-lama neubi lé Tuhan. Kamoe meulakée ubak Droeneueh, wahé Allah, deungon beureukat panghulée kamoe Rasulullah, deungon beureukat aneuëk droeneueh Sayyidah Fatimah, deungon beureukat Sayyidina Ali karamallah, deungon beureukat Sayyidina Hasan, Sayyidina Husein, ngon beureukat Sayyidina Zainul Abidin, ngon beureukat Sayyidina Muhammad Baqir, ngon beureukat Sayyidina Ja'far Sadiqin, ngon beureukat Sayyidina Musa Al-Kadhim, ngon beureukat Sayyidina Ali Ar-Ridhin, ngon beureukat dum keuluwarga Rasulullah, deungon beureukat Ummi Sayyidah Khadijah, deungon beureukat asoe rumoh Rasulullah, deungon beureukat Ummi Sayyidah Aisyah, deungon beureukat dum sahabat Rasulullah nyang beujuang sama-sama ngon Rasulullah, deungon beureukat dum aulia pilihan Allah nibak umat nyang digaséh keu Rasulullah, deungon beureukat aulia tujoh neubri ya Allah, beureukat Ibrahim aneuëk Idham wali Allah, deungon beureukat Aba Yazid Al-Bustami, beureukat Aba Qasim Junaid Al-Baghdadi, deungon beureukat Abu Bakar Asy-Syibli, deungon beureukat Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, deungon beureukat Abi Hasan Kharaqani, beureukat Syekh lagi Imam Al-Ghazali, deungon beureukat Syekh Abdullah Asy-Syatari, beureukat Syekh Ali Abu Hasan Syazili, deungon beureukat Syekh Bahauddin Naqsyabandi, beureukat Faqih Muqaddam Habib Muhammad bin Habib Ali, deungon beureukat Syekh Abdullah Al-Badawi, beureukat Haji lagi Abu Thalib Makki, deungon beureukat Syekh Mamsyadi lagi Wali, beureukat Imam Abdul Khaliq Ghaddawani, deungon beureukat Abu Daud At-Tai, beureukat Syekh Hasan lagi Al-Basri, deungon beureukat Syekh Ibrahim Khalawati, beureukat Syekh Imam Tarekat Syahruradi, deungon beureukat Syekh Ahmad Rifai, beureukat Muhammad Abdul Karim Samani, deungon beureukat Abu Bakar Al-Aidirusi, beureukat lagi Syekh Abdullah Al-Haddadi, deungon beureukat Aulia Allah Ahmad Khusyashi, beureukat Syekh Abdul Rauf Al-Asyi, deungon beureukat Khalifatur Rasulullah Saidina Abu Bakar Umar nyang that gagah, teuma nyang keulhèe Saidina Utsman deungon Ali, peuet ureuëng nyan khalifah Rasul, wahé akhi. Deungon beureukat imum geutanyoe Imam Syafi'i, beureukat lagi Wali Allah Imam Al-Hanafi, ngon beureukat Imam Malik, wa ya Rabbi, beureukat lom Imam Ahmad Al-Hambali, deungon beureukat Abu Hasan Al-Asy'ari, beureukat lagi Abu Mansur Maturidi, dan beureukat dum ulama ahli fiqah, beureukat lom ulama tauhid keupada Allah, deungon beureukat ulama nyang ahli sufah, beureukat lagi ulama hadis Rasulullah. Ngon beureukat Syekh Muslim dan Bukhari, beureukat lagi Abu Daud dan Tirmizi. Deungon beureukat Syekh Nasai nyang mulia, beureukat dum ureuëng syahid bela agama. Deungon beureukat seukalian para nabi, beureukat lagi ahli silsilah tarekat ini. Deungon beureukat Khalifah Umar Abdul Aziz, Bani Umayyah, nanggroe Suriah, wahé murid. Deungon beureukat Khalifah Harunur Rasyid di nanggroe Irak, Bani Abbas, wahé talib. Deungon beureukat Khalifah di nanggroe Turki, Imam Muhammad geurak sinan Al-Fatihi. Deungon beureukat imam di akhir-akhir ini, Imam Muhammad nyang tanyoe preh-preh, Imam Mahdi. Deungon beureukat seukalian bandum kitab, beureukat laén lom dum para malaikat. Deungon beureukat keuramat di nanggroe Meukah, beureukat nanggroe di Madinah Munawwarah, deungon beureukat Ka'batullah nyang mulia, beureukat dum ureuëng tawaf di teumpatnya. Deungon beureukat panghulée kamoe, Rasul pilihan, dan beureukat indatu kamoe Nabi Allah Adam. Ngon beureukat ibu bapak dari kami, beureukat guru nyang bri iéleumé keupada kami. Beureukat teumpat seukalian nyang beureukat, beureukat watée nyang that teupat bak munajat, deungon beureukat ureuëng-ureuëng mustajabat, beureukat doá nyang beureukat deungon mujarab. Wahai ya Allah, neubri gagah dan beurani beuék kamoe lawan musoh Allah ngon musoh Nabi, neubri beutalu musoh Droeneueh, wahai Rabbi, neubri beuaman ureuëng mukmin seureuta tinggi. Neubri beutalu bandum musoh nibak kami, neubri beujaya ureuëng Islam, wahé Rabbi. Gunong hakikat neupeuék kamoe nyang manyang that, lagée ka neubri hidayah tamong lam tarekat. Minuman gaséh nyang that beureuséh neupeujieb kamoe, supaya hampir nyang sampoereuna neubri keu kamoe. Martabat ihsan neupeuék kamoe ngon karonya, neubri beumaté dalam iman kamoe dumna. Martabat ihsan neupeuék kamoe ngon karonya, neubri buroh kamoe bandum lam syeuruga. صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه كل أجمعين. والحمد لله رب العالمين.